Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, bengket me kita i bas berngi enda, berngi si peduaken, mari ras-ras kita ngikuti pekan kebaktin, pekan penatalayanen GBKP i bas berngi si peduaken enda. Kebaktin pekan penatalayanen i bas berngi si peduaken, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa ras masu-masu doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari, i bas gelar Kesah Si Badia si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. 1 Kronika 17 ayat 27. Mari sialoi kata enda sipuji Tuhan ras kita rende ibabai organis ras song leader. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, si tetap nemani kegeluhen kami, pagi-pagi nari seh i bas berngi enda Tuhan, tapi gejapken kami kuasa Tuhan erdahin man kami, maka banci ka ibenaken kami i bas pekan penatalayanen GBKP berngi si peduaken enda. Bujur Tuhan i bas keleng ate Tuhan. Mari Tuhan bereken pengertin man kami kerina man perpulungenNdu pe, gelah ngasup ia ngaloken ras ngelakoken kataNdu bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Kam si ngajari kemahenNdu si nuriken kataNdu, segelah banci ia engkana, iturikenna kataNdu alu payo bagi si ngena ate Tuhan. Iendesken kami pertoton kami enda, sebab enggo sikap kami megiken kataNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas berngi si peduaken enda ibuat i bas Kitab Masmur 127 ayat 3 seh ayat 5, nina Kata Dibata, "Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia, anak dilaki si pupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa, sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen." Seh jenda Kata Dibata. Alu tema man banta, anak e me pemere Dibata. Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kai nge milik pusaka ntah warisan, harta warisan si paling berharga i bas kegeluhenndu? Apakah tanah, rumah, mobil, rekening, tabungan, ntah anak-anakta? La perlu ijabapndu, tapi coba perdiateken, adi si investasiken man anak lebih kecil dibandingken dengan hal-hal materi, maka enggo banci sipastiken materi e me pusaka ntah pe warisan i bas kegeluhenta ibandingken ras anak-anak. Tapi Kata Dibata i bas ayat 3 ikataken maka milik pusaka si ibereken Dibata e me anak, ya. Labo taneh, labo bangunan ntah pe benda materi si debanna, tapi ikataken milik pusaka Dibata e me sekalak anak. Warisan si tadingken Dibata man banta labo materi tapi anak, e me upah si ibereken Tuhan man banta selaku kalak si tek. Itulah sebuah kepercayaan yang Allah berikan kepada setiap orang percaya, yang Dia berikan adalah anak. Penyair kelahiran Lebanon yang bernama Khalil Gibran, lit sada syair si ngataken bagi, si katakenna bagenda, "Anakmu bukan anakmu, anak adalah kehidupan. Mereka sekedar lahir melaluimu, tapi bukan berasal darimu. Walaupun bersamamu, tapi bukan berasal darimu. Walaupun bersamamu, tapi bukan milikmu. Curahkan kasih sayang, tapi bukan memaksakan pikiranmu, karena mereka dikaruniakan pikirannya sendiri." E maka, Kata Dibata pe si mpersingeti kita i bas wari enda, bas berngi si peduaken e, anak e me pemere Dibata, bukan kepunyaan kita. Ya. E maka ola paksaken pikiran kita karena mereka punya pikirannya sendiri. Kata Dibata pe sekali nda ngingetken kita uga seharusna kita memperlakukan anak-anak kita. I bas ayat 4 ikataken, "Perlakukanlah anak-anak sedini mungkin seperti layaknya sebuah anak panah di tangan seorang pahlawan." Di bahasa Indonesia ikatakenna. Di tangan pahlawan, sebuah anak panah adalah kehidupan. Dia bisa, ia banci menjadi alat pertahanan, dia bisa membunuh lawan, banci dipake berburu guna ndarami pangan. Itu anak panah di tengah-tengah, di tangan pahlawan. Si ertina, adi siperdiateken mulai kitik-kitik nari anak-anak e, maka labo kari kita ipemelakenna. Tapi anak-anak yang kita didik seperti layaknya sebuah anak panah, maka ketika musuh datang di pintu gerbang, anak-anak mampu mempertahankan kota. I bas ayat 5b kataken, mempertahankan kota berarti mempertahankan kehormatannya, kehormatan orang tuanya, dan orang tua itu tidak akan merasa malu, atau lebih tepat dikatakan, diperlukan. Iperluken i je ketika anak-anak itu dijadikan sebagai anak panah, ada ketenangan ras kedamen si ibereken seh masa tuanya. Jadi i bas sehubungen ras minggu, tahun gerejanta, i bas tahun 2021, emkap program gerejanta, emkap nikapken anak si nguda jadi pasu-pasu, anak muda menjadi berkat, permata jadi berkat. Tentu enda labo menukah. Orang tua arus pentar mabai ras ndampingi anak-anak. Gelah anak-anak e la ndabuh, la ceda, la gagal. Tapi jadi pasu-pasu erkiteken erbagai tantangen, pinakit sosial, dan kehidupan yang sekarang. Apai kap genduari anak-anak lebih banyak disuruh di rumah, belajar di rumah. Ya. Tanpa ada pelajaran di sekolah secara langsung, bage. Tapi ketika kita orang tua tetap memamahi anak-anak kita dengan firman Tuhan, kata Dibata, janah anak-anak si ibereken Tuhan man banta, kita buat seperti anak panah di tangan seorang pahlawan, maka anak itu akan membawa sesuatu yang baik dalam kehidupan kita. Maba si mehuli kari i bas kegeluhenta. Lagu langkahna pe mehuli, i bas pergaulenna pe iergai, sebab labo atena ncedai dirina. E makana man banta perpulungen Tuhan, ketika anak itu masih bisa dididik, mari, orang tua adalah guru yang paling utama di tengah-tengah keluarga untuk menjadi teladan man anak-anakta. E maka tanggung jawabta pebelin kesusurenta, generasi bangsa ras gereja si ibere Tuhan man banta. Keberlangsungan geluh sada bangsa ras agama lit i bas tan generasi sebelumna. Tanggung jawabta nikapken geluh generasi kenca ia. E makana, bagi nina invokasiota ndai, invokasiota pemindon Daud, Dibata masu-masu kesusurenna, e me jadi pertotonna, pasu-pasu Dibata tading ringan i bas anak-anakta, jadi asam geluhna. Mari kita terus bawa anak-anak kita dalam doa. Doakan mereka satu persatu, sebutkan nama mereka satu persatu, dan mereka akan merasa dihargai, dan mereka merasa kita mengasihi mereka dengan luar biasa. Janah tetap sibabai anak-anakta dengan firman Tuhan, kata Tuhan. Janah Firman Tuhan jadi kekuatan man anak-anakta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bagi nina Kata Dibata, Kuan-kuanen 22 ayat 6, "Ajarkenlah anak uga ka arusna nggeluh, maka ikutkenna asa umur geluhna." Kita me orang tua, anak e me pemere Dibata. Jangan sia-siakan anak yang diberikan Tuhan. Kita doakan, kita bimbing, sibabai, semaka ia banci jadi anak panah i bas tengah-tengah jabuta, maba kemalemen ate i bas tengah-tengah jabuta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo begiken kami. Anak e me pemere Dibata, si enggo berekenNdu man kami. PengasupNdu kami, Tuhan, guna mendidik anak-anak kami, uga arusna ia nggeluh, semaka tetap ikutkenna asa umur geluhna. Maka anak e jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhenna, man keluarga, man gereja, man bangsa negara kami, semaka anak-anak e jadi kebanggaan man kami. Bujur i bas kataNdu, Tuhan, pengasupNdu kami sebagai orang tua guna dalankenca. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngelaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata jadi palas man banta ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan ras kita rende ibabai organis ras song leaderta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruNdu bangku, lias ateNdu nalai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto i bas persembahenta ras syafaatta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si masu-masu kerina kegeluhen ras pendahin perpulungenNdu. Enggo iendesken perpulungenNdu Tuhan persembahen pengataken bujurna. Mari Tuhan si masu-masu persembahen enda segelah banci pakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah. Janah si tading bas perpulungen Tuhan pe Kam si masu-masu, maka kerina banci tercukupilah kekurangen, o Tuhan. Bage pe ertoto khusus kami Tuhan i jenda kerna jabu-jabu perpulungen Tuhan ras anak-anak sebagai generasi penerus. Kam si masu-masu Tuhan sebagai orang tua, ngasup Bapa kami kerina, guna mendidik anak-anak kami, mabai anak-anak kami ku si mehuli, ku si ngena ate Tuhan, semaka anak-anak kami si nguda Tuhan banci jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe ertoto kami Tuhan, kerna pemerintahan kami, Kam si masu-masu bangsa kami Tuhan, pemerintahan kami, presiden kami ras wakil presiden kami, gelah tetap ngasup mimpin bangsa kami enda bagi si ngena ate Tuhan, ras kerina Tuhan jajarenna pe, banci tetap Bapa ras-ras kami dalanken si ngena ate Tuhan, maka banci pe ras-ras kami Bapa guna memutusken mata rantai virus corona si paksa genduari enda Bapa semakin tambah Bapa kalak si kena. Mari Tuhan lawat bangsa kami, pulahi kami bas kiniseran nari Tuhan, sebab Kam kap ngenca Dibata si erkuasa, si banci memusnahken, melenyapken virus enda Bapa i bas tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan man kerina pe tim medis kami, Tuhan si masu-masu, si nampati ia i bas ia mendampingi kerina pasien-pasien si sakit pe, jaga kawali kegeluhen ras kerina keluargana Tuhan si masu-masu. Bage pe Bapa, pasien-pasien pe Tuhan si kena terpapar virus corona pe Tuhan si nampati, i bas ia melewati masa-masa sulitna Tuhan, Tuhan tetap si jaga kawali ia maka menang ia Tuhan, megegeh ia pe guna ngalaken pinakit enda. Ras kerina pe kemahenNdu Tuhan si terpapar virus corona, Tuhan si masu-masu, si mereken kesehaten, maka banci pe kerina kemahenNdu pe sehat mulihken i bas kerina pinakit i bas daging kulana pe. Bage pe toto kami Tuhan, gelah Kam si masu-masu perpulungenNdu kerina, gelah perpulungenNdu pe i bas keleng ate Tuhan, tetap ngasup ndalani kegeluhenna i bas tengah-tengah tahun si mbaru enda pe, Tuhan tetap jaga kawali perpulungen Tuhan, gelah tetap ngasup ncidahken kinitekenna, bage pe tetap ngasup jaga dirina, rikut pe tetap ngasup jaga ngikuti protokol kesehatan, maka perpulungen Tuhan tetap i bas teruh perkuah ate Tuhan saja. Bujur Tuhan i bas kerinana, pasu-pasu kami kerina Bapa, gelah i bas berngi si pepagi pe Tuhan tetap denga kerina perpulungen Tuhan tutus ndahiken dahin Tuhan i bas pekan penatalayanen enda. Bage pe kemahen Tuhan si ertugas pe, Tuhan si masu-masu i bas kerina persikapenna. Iendesken kami pertoton kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Janah mari ras-ras kita mbelasken pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Beriken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, si ergaken, si jaga ras si kelengi kerina pemere Dibata, ipangasupna kita alu masu-masu kita, alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa, si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam tetap serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.